sampai bab tangan. Jadi kalau orang mengukur punya anak sisi materi, mungkin di antara bapak-bapak ada yang sudah tidak balik modal sampai sekarang. Anaknya tos lulus, bahkan sudah masuk universitas kehidupan, tos narikah, tapi terbalik modal. Berapa orang tos nikah ini Pak? Balik modal tuh Pak? Tuh, kalau terbalik modal, takor wae. Bahkan ayah buker hajatan wae geus hitung-hitungan. Nah, nu bungsu mah rada takor sadaya mah ieu. Boro-boro balik modal tuh gitu. Jadi kalau jadi orang tua hitung dari sisi itu, orang tua mana yang tidak rugi? Rata-rata rugi. Tapi bagi kita orang-orang beriman, punya anak bukan karena itu. Nah, Quran membimbing kita. Mun bahasa saya diinstal ulang nih. Sebetulnya kehadiran anak di tengah keluarga itu apa sih sebetulnya? Karena tadi kalau menitipkan hidup, banyak orang-orang yang ditinggalkan oleh anaknya terlebih dahulu. Kadang anaknya ada tapi waktu. Nah, Quran menegaskan dalam surah Al-Anfal ayat ke-27 hingga 28, anak adalah amanah dari Allah dan juga ujian dari Allah. Di ayat 27-nya Allah berfirman, ya ayyuhalladzina amanu la takhunu. Wahai orang beriman, janganlah kalian berkhianat kepada siapa? Allah wa Rasul. Wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Jangan kamu berkhianat kepada Allah dan Rasulnya dan berkhianat terhadap amanah. Layaknya amanah berarti punten anak itu bukan milik kita. Sebagai perbandingan begini, ketika Rasulullah SAW diberitahu bahwa cucu beliau tengah menghadapi sakaratul maut, Rasul diberitahu oleh utusan dari putrinya. Apa kata Rasul? Bilang kepada anakku, walitasbir walitahtasib. Hendaklah dia bersabar dan cari pahala pada peristiwa ini. Itu nasihat Rasul kepada putrinya. Lalu Rasul kemudian mengunci dengan kalimat, inna lillahi ma'akhoda walahu ma'akto wa kullu syai'in indahu bi ajalin musamma. Mencek bahasa api itu pondok nyokok mengket. Sesungguhnya milik Allah apa yang Allah ambil, milik Allah pula apa yang Allah beri. Segala sesuatu sudah Allah tentukan ajalnya. Dari kalimat inna lillahi ma'akhoda, milik Allah apa yang Allah ambil dan milik Allah apa yang Allah beri. Berarti anak itu bukan milik kita. Karena apa kepentingannya Allah memberikan pahala kalau anak itu milik kita? Makanya di ayat ke-28 Allah mengungkapkan, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitnah wa annallaha indahu ajrun azim. Nanti ayat yang mirip-mirip di surat At-Taghabun. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun azim. Itu kalau di surat At-Taghabun. Ketahuilah bahwa harta dan anak itu fitnah. Dalam Al-Quran, fitnah itu lain fitnah bahasa Sunda. Kamu fitnah tukang goreng mah beda deh. Ya, fitnah di sini artinya al-imtihan wal ikhtibar minallah. Jadi anak itu adalah ujian dari Allah. Ujung ayatnya, wallahu indahu ajrun azim. Allah menyediakan pahala yang besar bagi siapa? Orang tua yang lulus dengan ujian anak. Nah, anak itu jadi ujian. Tidak sedikit idealisme seorang bapak
runtuh gara-gara anak. Saya bercakap-cakap dengan seorang dosen terbang malah beliau cerita. Dan saya lamun teu boga budak nu ieu geus beunghar kan. Cerita beliau. Tapi luar biasa Allah memuji saya. Sampai sekarang usia menjelang 40 tahun si anak belum mau sholat. Padahal di pesantren itu. Jadi jangan menganggap lamun pesantren budak pasti disoleh itu belum tentu juga. Kompleks saya berapa orang mau pesantren budak daerah menjadi gaya hidup nggak jelas visi pesantren anak. Kalau dulu pesantren tapi ustadz emang itu. Dari nunggu panas sibuk mending pesantren itu. Jadi nggak jelas visinya ini pesantren. Maka dicek ke maca kitab tuh bisa ya. Genap tahun pesantren pak kitab nah tuh bisa. Jarang sekarang dosa pesantren bisa maca kitab. Kemarin saya ada santri pulang hampir pada genap tahun baca, wah ada dengdok kayak jauh bisa. Sementara yang kami didik anak SMA 2 kilo terus orang baca kitab. Anak SMA itu pak. Kemarin waktu di Alatip saya demokan kelas 2 SMA baca kitab tuh salah. Kelas 2 ayo di pesantren balik lebong naon anu salah gitu nih. Ini apanya ini yang keliru di sistemnya atau si anaknya memang ngedul gitu mereka. Tapi Gus Nudon juga anak ngedul itu mereka. Tapi dah dulu lulus pesantren tadi langsung siapa kayak elemen itu pak. Tapi lulusan kalau saya kan keluaran, saya mah keluar di pesantren. Jadi batul mah lulusan pesantren, tapi mah keluaran pesantren, tapi mah keluar di pesantren. Bukan lulusan pesantren pak, kalau saya keluaran pesantren, nanti keluar di pesantren. Dan saya nggak lulus sampai sekarang. Jeng tengah saya lulus, pak ada asa kurang dulu lebih kaya lagi. Dan di pesantren kami mah dulu begini nggak ada lulusan pak. Kurang balik dari dia, ngerasa cukup balik, kurang balik dari dia. Dulu guru kami begitu, karena kami pesantrennya tidak formal. Karena kalau formal sok aya lulusan anak iman terjelas tinggi harus nah sagoler nawe. Jadi kurang kene balik deui geus ngarasa cukup sok ka ditu. Balik ka lembur. Lulusna lamun geus kapake di lembur lulus gitu. Jadi dulu gitu pesantren. Jadi asli jarang di situ. Walaupun pesantren kami itu tanpa papan nama, lebih kaya kenapa ada papan nama. Nah, ini si Pak dosen tuh cerita sampai anak saya tuh untung saya ke beberapa mana ngiri ngawas kan. Sampai si anak cerita begini, nges pak, tong ingat-ingat wae bab sholat, pas saya teh, ya panggil ingetan bab sholat deh, bapak mah can masanten abdi mah geus masanten leuwih apal dalilna abdi tibatan bapak. Bapak mah geus insyaallah teu doraka, bapak geus ngalaksanakeun tugas ti Allah. Geus bapak mah moal dosa mah urusan ke sholat mah saya jeung Allah. Geus bapak tong ingeun bab sholat we. Sok rek kumaha apa kalau jika digitukeun ku anak bingung kan. Jadi geus tong ngiet-ngiet ka abdi bab salat wae abdi leuwih apal dari tibatan bapak. Sok bingung banyak. Abdi mah apal ke dari bab salat. Bapak mah teu apal buat. Bapak mah geus teu dosa, bapak geus ngalaksanakeun kewajiban sebagai bapak. Urusan abdi teu salat, urusan abdi jeung Allah. So, Pak, teknik itu kan salaku bapak dah enak pak kesitu. Untung Gusti abdi maca riwayat tentang Nabi Nuh, Nabi Lut, kasaka beberapa mana teh naon dah rarasaan mah geus nyebutan. Nah itulah ujiannya. Bulan ibu jeung bapak mah teh kitu-kitu teh ujian ti anak. Ieu mah ka kitu atuh ujian. Mereka katan saya mah gelut jeung budak teh. Ame ada cekek budak teh, naon cek budak? Sok papayahan, saya teman tadi lahir ke mereka tuh, aduh, sudah luar biasa. Cuman abdi mah optimis, ya Allah, abdi mah geus rumaos loba dosa, tapi abdi ngusahakeun melakeun pangkadena, keun meureun budak teh loadingna lamat gitu.
saat mungkin Pak, karena kami juga dulu ada seorang ustad bahwa teh pulau bisa ke bapana aya keneh kan anak itu anak kiai ngantunkeun bapana jadi ustad gitu. Jadi ngomongin bapana mawar Pak ustad tuh gitu. Jadi wallahu alam buat ini ke depan karena si bapak ini sudah rumasa geus di pasantren geus udah ngadidik ngimutan geus tapi gitu. Inilah yang disebut tadi wallahu indahu ajrun azim. Allah menyediakan pahala yang besar. Jadi anak itu amanah Allah. Layaknya amanah begini Pak. Urang abdi nambut baju bodas ka bapak. Ditambut 2 dinten. Satu saat saya akan mengembalikan baju yang saya pinjam. Maka ketika saya meminjam baju itu putih, maka ketika saya mengembalikan baju teh kudu bodas oge. Nah, pas balik jadi koneng log-logan. Tilas nasi padang anu ragrag ka dieu. Berarti saya tidak amanah ketika memakai baju yang saya pinjam. Allah pun sama. Amanah Allah kepada kita, Allah titipkan anak dalam keadaan fitrah. Dalilnya kullu mauludin yuladu ala fitrah. Apa fitrah di sini? Ada 3 penafsiran besar para ulama. Yang dimaksud fitrah ai ala dinil Islam. Anak teh lahir geus beragama Islam. Buktina naon? Orok maot disolatan berarti geus beragama Islam. Jadi Islam dari lahir itu sah tanpa harus bersyahadat lagi. Buktina keguguran wae Pak 8 bulan atau maot orok Pak disolatan teu Bu? Disolatan teu? Mun orok ngantunkeun disolatan teu? Disolatan. Dikurangkeun sami. Walaupun can aya dosa. Nah, 2 yang dimaksud fitrah di sini adalah kecenderungan untuk beragama tauhid. 3 fitrah di sini ala tauhid, sudah lahir bertauhid. Tapi dari 3 penafsiran ini tidak ada saling bertentangan. Artinya Allah nitipkeun anak dina kayaan bertauhid. Maka tugas berat kita menjaga kefitrahan anak ini. Suksesnya kita sebagai orang tua ketika kelak si anak kembali kepada Allah seperti dulu dia dilahirkan. Naon mawa ka tauhid. Jadi suksesnya kita bukan diukur dari si anak ini mampu menaklukkan dunia ini. Jadi tukang gubernur, jadi tukang camat, atau jadi tukang menteri, atau jadi pengusaha, bukan. Tapi kesuksesan kita sebagai orang tua ketika mampu menjaga kefitrahan anak sebagaimana dulu ketika dilahirkan. Namun fitrah teh maksudna mata alat tauhid, mawa dina kayaan mawa tauhid. Itu. Nah, makanya di dalam surat At-Tahrim ayat 6 Allah menegaskan tugas pokok kita sebagai orang tua. Surah At-Tahrim ayat 6, ibu-ibu tos katambul dari mah teh tos ayat 36 juz nya punya apa? Ayat 35 juz 40. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduhan nas wal hijar. Ieu tugas berat terutama kita sebagai para bapak. Wahai orang beriman, ku anfusakum, pelihara dirimu. Jadi soleh diri urang heula. Dan kumaha barudak saleh urang lagi teu soleh. Jadi ku anfusakum. 2 wa ahlikum, dan jaga keluarga kamu naro dari api neraka wa quduhan nas wal hijarah, yang bahan bakarnya manusia dan batu. Jadi suksesnya kita sebagai orang tua bila tak satu pun keluarga kita yang tersentuh api neraka. Anak-anak kita tak 1 senti pun dari bagian tubuhnya tersentuh api neraka, sukses jadi sepuh. Tapi kadang punten justru bab ieu yang kita lupa.
Kadang fokus seorang ayah memberikan nafkah buat anak dan istrinya, melupakan tugas pokoknya, ku anfusakum wa ahlikum nar. Padahal urusan rizki mah Allah sudah menjamin. Setiap anak yang lahir punya jatah rizkinya masing-masing. So, kadang bu anak kahiji mah lahir PA boro-boro terkandungan, boro-boro bidan, ditulungan ku hidung beurang, paraji acan, bahkan semika borosotan anak kahiji. Anak kedua naik karena bidan. Alhamdulillah, ieu mah geus mulai grade-na naik. Paling sate geus ka bidan. Anak katilu mah spesialis dokter kandungan SPOG. Geus langsung karena spesialis lahirna ge di rumah sakit. Balik ka bumi ge bu eta teh nepi ka ngayakeun akikah sagala katilu mah. Itulah anak, tiap anak lahir membawa jatah rezeki. Bahkan dalam 2 ayat Allah tegaskan. Pertama surah Al-An'am ayat 131 tidak salah. Allah berfirman, wala taqtulu auladakum min imlaq. Jangan kamu membunuh anak-anakmu karena kemiskinan kamu. Kami yang menjamin rezeki kamu dan anak-anak kamu. Sementara dalam surah Al-Isra ayat 31 sedikit perbedaan redaksi. La taqtulu auladakum khasyata imlaq. Janganlah kamu membunuh anak-anakmu karena kamu takut miskin. Kami yang menjamin rizki anak-anakmu dan menjamin kamu. Jadi urusan rizki mah tong salempang Allah geus kumaha ngatur. Cing, ibu sieun teu ditinggalkeun ku caroge atau di Arab-Arab. Atau atanapi di Arab-Arab atanapi sieun. Ibu sieun ditinggalkeun ku caroge atanapi atau sieun teh sieun kunaon setoran tah ya. Ustad lamun caroge abdi ngantunkeun bulanan saha ieu. Budak mangkani aya keneh sakolahkeun saha nu ngabiayaan. Sami abdi ge rada sok pun bojo ge mun nanya kitu sieun. Ya ulah mau ayeuna. Makanya Ustaz kalau baru mau morain, udah siap-siap gitu. Rencangan simkuring rata-rata meninggal itu belum sampai usia 45 tahun. Hari abdi siap tuh, siap tuh siap. Eta rencangan simkuring asal singlet di babaturanana. Itu mau 40 kan punya, luar biasa. 40 tahun jadi mun aya nu maot morata di mana udah gebok tuh Gusti. Ayo itu mah nu maot 70 tahun wajar. Sekolah gitu. Tapi lamun anu maot usia 40 gebok teh. Berarti isuk pageto urang tak gitu. Jadi makanya kadang ada rasa takut juga. Da istri Ustaz ge manusia biasa, punya hati, punya rasa, jangan samakan dengan pisau belati sarua we kok kasieun. Saya cuma bilang ya tapi kesieun sebenarnya karunya nya sok pikiran overthinking bahasa udah kayak nu ngajamin rizki mah bukan suami. Terus tuh suami ngajamin rizki ibu sanes. Nu ngajamin rizki ibu saha? Oh, tauhid mah mantap bisa. Jadi ibu sieun ditinggalkeun ku cara kayak begitu mah. Kapan nu ngajamin rizki teh caroge atau nabi Allah? Gitu. Eta tauhid. Suami bukan pemberi rizki, tapi suami itu penikmat rizki. Jadi yang menjamin rizki ibu bukan suami, tapi Allah. Kira-kira mun suami ngantunkeun Allah masih ngarizkian ibu tuh? Yakin bu? Yakin Allah masih ngarizkian? Nya tampak sieun. Makana latihan di ayeuna tong sok mentak asal kitu. Jangan pernah meminta kepada suami. Minta rezeki maka sahabu. Iya, itu berarti jadi latihan ti ayeuna banglas teh. Bahkan mun bisa nginpakeun salah kita ti ayeuna. Kok jika itu kan. Naon ame banglas teh. Nah, nu ngajamin rezeki bukan suami tapi siapa bu? Allah. Ka suami makantun nyana gitu.
Mama, bapak, mama badai nyandak titipan Allah. Tong sok mentak. Nyandak deh. Lamun di pasien sakedik ibu kenging protes mama teu percaya Allah nitipkeun saeutik. Da Allah mah maha luas rezekina. Nya gitu. Jadi kacarage mah kantun nyandak titipan Allah karena Allah menitipkan rizki ibu melalui siapa bu? Suami. Jadi teu kada nyuhunkeun kantun nyandak da nyuhunkeun maka Allah kacarage mah kantun nyandak titipan. Mun di pasien saeutik mama teu percaya Allah nitipkeun saeutik. Allah maha luas rezekina. Jadi ini sisi tauhidnya bahwa kamu itu bukan yang menjamin rizki anak. Anak itu Allah yang menjamin. Tapi kadang seorang bapak bukti isuk nepi ka peuting mudah hayang nganafkahan ingin memberikan rizki kepada anaknya. Tapi melupakan satu hal, ku anfusakum wa ahlikum nar. Kumaha carana ku anfusakum wa ahlikum nar teh? Tingali anak. Nah, sudah melaksanakan kewajiban kepada Allah atau belum? Tingali ibu ngawasna, bener can maca Quran. Cek barudak teh. Tapi dia mesti kana kosong gitu. Cing barudak cikal ka dieu. Anu tengahna, anu bungsu sok baca Quran, geus bener can. Nyaeta Ustaz boro-boro abdi ngetes, pan abdi ge can bener maca Quran. Ibu ada gitu mah Bu. Tah, cek budak teh. Kenapa? Bagaimana mungkin bu hayang boga budak soleh kalau deket karena Quran wae teu saha nu bagian ngetesna bu? Bapakna. Jangan-jangan bapaknya pun tidak pernah deket jeung Al-Qur'an nya eta Ustaz. Abdi mah isi gitu. Da atuh kumaha abdi maca Fatihah salah 7. Jika kamari usum Covid pan banyak bapak-bapak yang sudah mulai kabolegerkeun kualitas keimamannya. Pan di masjid taruh tutupnya juga di samping ditutup di DG. Oh gitu, eleng cukang orang pariah biasa. Abdi ge haritan kan ngiring salat di dieu pada di Antakwa ditutup sabulan. Kita mingasa teu paruh teu salat di masjid telepon. Pada kayak dibuka teh ustad di dieu macam pernah ditutup, dibuka. Naon? Atuh da teu usum Covid oge geus jaga jarak di dieu mah. Da salat ge lompatan atuh. Banyak ditutup ka tidak teuing kan. Teusum Covid lompatan atuh nya ditutup. Cida-cida teuing ka memang ngiringan subuh teh neangan masjid anu buka gitu. Baheula ada sing kuring termasuk yang tidak setuju penutupan masjid. Apalagi meliburkan Jumatan. Dan saya yakin tepat salah saat itu, tapi dah saya menghormati. Nah, can aya hiji acan Covid atuh tapi geus masjid ditutup, Jumatan diliburkeun, tanggung jawabna dunya akhirat anu matwakeun gitu. Tapi mudah-mudahan ada yang istihad, namun salah lagi tetap menang pahala gitu. Tapi saya yakin fatwa salah itu. Waktu tahun 2020 masjid ditutup. Nah, ada caranya nu Covid naik, tapi nalika Covid pabalata malah masjidnya dibuka kan aneh. Nuju abdi kena Covid heboh atau pesantren abdi tutup. Keluarga diisolasi. Abdi ge diacrongkeun ka hotel, Pak. Wah, keren geuning hiji-hijina. 30 jalmi badanna is we biasa. Terus biasa gitu. Udah bingung RW gerek dulu mana yang 30 jelema mah geus loba teuing. Soalna rajin ting Ismail jadi we barenang ieu beunang gitu. Abdi mah keur hiji-hijina beunang heboh Pak, luar biasa. Abdi teh satu orang yang hiji-hijina nu geunah harita. Ustaz deui atuh 20.000 atuh jadi contoh. Abdi mah kedatangan ke toko-toko kan di isolasina di Sinang Raya heula toko kenal Covid di dieu atuh diwatir ka abdi. Gusti atuh terusir bu naik motor sorangan di larian tempat isolasi. Da aya manieun ieu bu da abdi keluar teh sarieuleun kabehna. Gusti jeung teh siga zombie kieu urang gitu. Ya Allah, tak kitu-kituna urang kalakuan berarti da eta maklum Pak RT sakitu-kituna bareto. Atuh sarieuleun pas sepi abdi keluar motor teh Covid. Oh, kieu we abdi mah nyalira bu. Kali itu ka hotel Milan berangkat sendiri wi oge nyalira Gusti lampahan ka kitu-kituna teh. Banyak itulah. Jadi banyak hal yang kita jadi dapat banyak pelajaran lah kita. Tapi ya tadi adalah mudah-mudahan hari tamu ulama ge umat waktu sesuai dengan ilmu yang
diterima wajar. Walaupun abdi teu satuju menghormati we. Pengalaman Nabi milarian masjid anu buka asa teu kuat Pak sabulan. Tah pas Ramadan emut kene para bapak mulai teruji keimamannya. Karek ge hari pertama jatah surat geus beak. Komo mun salatna 23 11 wae stok suratnya geus beak. Duh cenah kitu kumaha karek salat Isya wae suratnya geus beak gitu. Ieu untung mun 23 sigara bingung suratnya naon deui wae eta ditampilkeun. Untung nate Pak isuk nate niron bapak nate. Urang dari Jepang we. Amma yatasa aluniron. Nah, hiji mangsa kajantenan pan sakola teh online. Tak ari online teh tes hafalan. Budak teh kieu. Ieu HP, ieu kan video call. Quran teh disimpen di tukang mainan. Kan teh tinggal ieu je. Kieu we budak teh maca, ku bapana ditegur. Ari kamu enggak jujur tinggal tes hafalan sambil niron. Naon jawaban jeung anak teh? Aku mah di hadapan guru ayah mah di hadapan Allah aja niron. Aduh, jadi hati sering gitu kan. Aku mah di hadapan guru, ayah mah di hadapan Allah wae niron. Aduh, sepeda ke tarawih niron, bu, kieu we maca. Bari maca ada surat eta kene. Da beres tuh. Jadi makanya saya ada di masjid tanya kali-kali sok bapak-bapak, sampai ari barudak sinang ngararaji, barudak sinang ngapalkeun bapak-bapak nanti tuh. Jadi ngaji kan. Ari bapak sekolah bapak masih barudak we itu kan itu. Versi lebaran tuh. Ari bapak nonton versi bari budak sinari dianjurkeun sina ngaji. Teu pupurieun atuh bapak natara atuh budak-budakna sina ngaji. Makanya alhamdulillah sekarang teh Pak diayakeun hafalan bapak-bapak. Sekarang sudah sampai di surat At-Takwir ya. Dari surat Anas enak geus At-Takwir. Ku dileukeunnan mah alhamdulillah karena hafalan tuh kalau tidak dituntut moal ngapal. Dasar apa? Eta teh bapak-bapak teh sugan teh geus jaraku ternyata terpanjang teh Al-Qur'an. Dites Al-Bayyinah gitu. Dites Al-Ghasyiyah canggih ngimpi acan. Komo Al-Fajr wah hese Pak. Tapi alhamdulillah kurikulum di Anas, Al-Falaq, terus sekarang sudah sampai di At-Takwir. Target nanti akhir tahun minimal sebelum Ramadan sudah juz 30. Pemberian batur mati 30 juz, urang mah juz dulu itu 10. Beda tipis kan? Beda tipis. Batur mati 30 juz, urang juz dulu 10. Naon fungsina? Pan urang teh jadi imam, minimal teh imam masjid, imam keluarga. Isin buku anfusakum teh anfusakum heula namanya wahliku. Tah tanya barudak teh geus bener baca Quran teh. Geus sabaraha hafalan Quran. Ningkat ayeuna kana kewajiban salatna. Cing terus dites Bu kalau punya anak SMP, SMA bacaan salat dari takbir hingga salam terus hafal diterjemahna aja. Bisi Bu tong boro-boro anakna dalah ibu nage can apa pan di insyaallah ibunya atahiyat sarapan terjemahna gitu. Karena saya pernah cek ibu-ibu, silakan ibu-ibu baca doa tahiyat. Ustaz tong ngahina, kami itu salat sudah profesional. Kenapa enggak poe atuh Ustaz mah nyata apa jeung terjemahna? Ah, itu apa tuh? Itu betul ai di mana salo. Sampai orang cek diri-dirinya ya. Salo. Sampai ngamasihi dajjal ke apa? Naon Bu pentingna urang kudu apa jeung terjemahna? Da urang lain urang Arab. Kapan memahami itu membantu kekhusyuan kita. Makanya anak-anak teh lamun diprogramkeun mampu usia SD kelas 1 nepi ka kelas 4 eta mah program diajar gerakan sing bener. Belajar apa? Bacaan salat yang baik dan benar. Nanti kelas 5, kelas 6 sudah meningkat, bukan hanya belajar gerakan deui eta mah. Tapi sok terjemahna. Kalau kita baca Al-Mabait Baini atau Wajahtu atau Allahu Akbar Kabiro sudah terjemahnya. Lebih ka salah 2 tahun cukup dah diajar. Kemudian
sudah mengenal sholat sunat rawatib. Tuh, kelas 5, kelas 6.